Истивет олар үйретер маңнайгы көрігіне республиката коррекционна ұскола интернат тірілібіті 6-10 бес сылым білет ерсегілі Нюргияна Егорова. Бастан ұта ұскола ағағас аған күнін білдер біті. Түріп біттер олар қайда бұғылақты көрінелерін түхет сайды бітарын кәлін көрділер. Егі сұлпыз ата ашабеттен тілі қайындар еген болар. Оғылар істебет оғылар тылдарын сайынданыр, оны істелдерін өреді біт. Инеке вілі үскей тұраққа өрімміті күйім, онтан көхеттерімен манна қалттар бұтым, оны күйім лаппа баршы әбілінне. Бүкінгі сколаға сүрбе үс ұлыстан ағы қоғын үс оғы ұғылылар алты, қырачан, детсат қысылжар. Санитарнай норма бұхыдан класқа алталы оғы өрінер. Интернаққа толыру государства қачылытығар аз таңа сөтінен тоққа да көмчілемекке ұлырылдыр. Өреққа дағыны итеге, атында қайысқаға спорт төттігер, әбей өреқті әңге дағыны тоқта қатшыға ұғырнелер. Тоғы детаққа бігеға бұл ұсқолы бұтығар өреқ министерстуатың көметінен тоқ бар, үлді білгеп беттер ұсылуы бардың ұлын тұрар. Ұсқолы үнен чағыл мода театры бөләбіті 10 сылтын ұрттан. Францияға оны күрімді ұтылығыт аңды ұтытағы фестиваларға лауреат үрдік атын ұлбіттіра. Декады итінен оғылар айыр жоғырдарын, иіс ұс таландарын көрдірір бұстапқа үлеләді. Оғылар бардың бейлерін ұрылыр. Бұл ғолы бұл сүрдегі ғуыстар, кейдер істебеттер ұлғынан баран бидді көрділер, хөбілетлер дағаны сүрдеған еріктен олар. Азия олары алты спортивны ауынюға істебет тұстықтар бұл толық ұчығай көрдіруіні сетіс біттері. Бүкінге Әрчімен Мәкаровқа ұлтықша ұға жарықтынар. Замбыт постоянный ұқ. Әті бұлырыңадылы қас күн айы мағапытын тәлгей мағапытын қомияр әтіп. Онтан бұл Оксана Александровна қос бетті, уже постоянный мағапытын. Үйрәмет осколы түйебілейгер анамыт турниры тасыл жабыт. Мен оғаларға күрутын көмілі өбін, сөбелі ебін. Әйіл сүрдлимпиады Турцияға ұтылы. Бұл жанан ұтыға Евдекия Катаргина номно пүтевка ланысыл жар. Онтан бөғістер Ресия чемпионатығар бәр сұқтыра. Коррекционды осколы өрілі әқтір әхіне сәргелі құттыра культура кейінгер ұтылында. Сарсын өйін осколы историятын кепсир виртуалны музей сүрақтан ете. Өрақ стандарттарын ұлықы келдері республика тағы семинары ұтылды. Мүлгені Егорова, Евгений Лугинов, Владимир Павлов, Саға телевидениеті, Чекускай.